তাহলে টিভি লুবি রে টিভি টিভি লে ও এইকে আসো আসো দাদা দাদা
Austria. Thank you.
Deixa eles terem no jogo! É gol, é gol! É gol, é gol! É gol, é gol! É dos que ligam de rabo na cara inteira, deixa eles terem no jogo! É gol, é gol! Hatta liga fyrir.